Annie et Mathieu, ton hélico tu restes ou tu le quittes? Mazrani et Mathieu, ton hélico tu restes ou tu le quittes? Pardonnez-moi pour mes gestes à répétition. Pardonnez-moi pour ces fausses manœuvres, j'étais vraiment con. Pardonnez-moi pour mes décisions, mes fausses idées. Pardonnez-moi d'être parti si tôt, de m'être mis à piloter. Toutes ces fois où j'ai oublié de me concentrer. Toutes ces fois où je devais voir entre deux trois pilotages. Toutes ces fois où j'ai dû mentir pour éviter que vous me renvoyiez. Toutes ces fois je n'ai jamais douté de votre expérimental. Ton hélico est un objet rare que tu pilotes en l'air. Ne pas le faire, c'est te tuer, donc t'abrèges pas ton compte à rebours. Dis-leur que c'était pas du tout ta manière. Ils ont du mal à te croire, car t'étais toujours à la bourre. Est-ce mes mains qui m'empêchent de le piloter? Je veux pas être là quand il va se cracher. Un grand nombre d'accus sont morts, j'aimerais les ressusciter à jamais. Je maudis quand l'Indominus s'est échappé, et même quand l'Éternel de son compte, toi. Il te reste toujours le cadavre de Mathieu. Ton hélico part en couille, c'est foutu. Même si t'essaies toujours de durer le coup, mais t'as transpercé la volière, mais t'as transpercé la volière. Même quand l'Éternel sont contre toi, et te reste toujours le cadavre de Mathieu. Ton hélico part en coup, c'est foutu. Même si t'essaies toujours de durer le coup, mais t'as transpercé la volière, mais t'as transpercé la volière. Je suis sûr qu'il aimerait juste entendre un pardon, Mathieu, à la place des jeux qui le mettent vraiment à bout. Je suis sûr qu'il craque au bout d'une bonne dizaine de jeux chers, et qu'encore un de plus lui ferait plus mal qu'une chute du haut de la volière. Je suis sûr qu'il aimerait que t'aies jamais fait cette manœuvre. Exactement comme tu le faisais durant tes premières manœuvres. Je suis sûr que ce job t'a rendu teubé, n'oublie pas que t'as eu ta licence à deux jours près. Tu devras te faire chier à piloter pour mieux t'entraîner. Ah, quand on parle de ça, tu veux vite écraser. Devant tes supérieurs, tu pilotes hyper décontracté. Et t'oublies que Claire était pas du tout rassurée. Crois-moi sur parole, on peut remplacer des hélicos, mais sûrement pas Mazrani. T'as habité en Inde, t'as habité au bord des rives. Ton hélico va se cracher avant que ça t'arrive. Au paradis pour Mathieu, t'étais jamais coupable. Mais pour moi, tu l'es car t'es bronzé et qu'il est opale. À part les personnes supportées tes jeux gères permanents, t'es pas un pro pour dire ça. Bon, pas maintenant. Ah, il te reste sur le cadavre de Mathieu. Ton hélico part en coup, c'est foutu. Même si t'essaies toujours de durer le coup, mais t'as transpercé la volière, mais t'as transpercé la volière. Et même quand l'Éternel de son compte toi, il te reste toujours le cadavre de Mathieu. Ton hélico part en coup, c'est foutu. Même si t'essaies toujours de durer le coup, mais t'as transpercé la volière, mais t'as transpercé la volière. Je ne suis jamais parti, je me suis jamais scratché. Sinanterdon, un dimorphodon, oh Mathieu, pardonne-moi. Je vous valider mon innocence, réconfortez-moi comme quand je m'écrasais. Hélico, où es-tu passé? Oh bordel de merde. Simplement te revoir une dernière fois. Même si t'es explosé, je ne veux que te voir. Repose en paix, Mazrani. Pour moi, t'étais le meilleur. Si j'ai plus d'idées, tant pis, j'irai chercher dans mon cœur. Aujourd'hui, Mazrani n'est plus là. Il est tombé de haut, mais il tombera pas plus bas. Arrêtez les gars, arrêtez de pleurer. Si vous voyez un enfant de Mazrani, dites-lui comment il est mort, avant que eux se crachent. À tous ceux qui verront un gosse de Mazrani, même si Jurassic World n'arrête pas les crashs, dites-lui comment il est mort, avant que eux se crachent.